Ia cholko ra·e tanggipa Isolni kattarangchiko niate chanchirimaniko dakataina gita namnikenga. Kristo jongada noabi sakantina angni namaskaniko on·a. Isolni patiani na·simangni janggi tanganio ong·skachina. Katchinikanirang da·aloba dongkuengama, ian an·chingni jajae sing·anirang ong·rongbata. Katchinikna on·anirang da·aloba dongkuengama, ian jajagipa topic ong·a. Kristo Jisuan baltigipa, saoba gipin baltigipa da·alo dongama? An·chingna Sastroo Kristo Jisuan mediator between God and man ineba agana. Isol aro mandeni gisepo Kristo Jisuan baltigipa ong·a. Aro ia Kristo Jisuchi pilakkon chu·gimik ong·e complete chu·sokaniko on·aha. Isol dingtang dingtang somoirango uni nokkolrangchi namgipa uni kattarangko on·aha, aro uan Isolni katta. Uni gimin Timotina Paul chitiko sea, 2 Timoti odhai 3 16-oni 17-ona an·ching poraina gita man·gen. Pilak Sastro Isolni dongimin ong·a, aro skiana manengana, gakgiminrangko chakatatana, toromo skiana namgni ong·a. Maikai Isolni mande chu·sokgimin, pilak nama kamna chu·soke tarigimin ong·na man·gen. Ia Isolni kattarangara ba dingtang dingtang uni nokkolrangko jakkale je kattarangko Isol Sastro seahachim, uarangara Isolni on·gimin ba Isolni katta ong·a. Uni gimin da·alo ia katchinikani ba Gisik Rongtalgipani on·anirangni gimin an·ching niatgenchimode, ia Gisik Rongtalgipani on·anira dingtang dingtang gnang ineba an·ching gisik ra·atna gita man·gen. Indiba Korintirangna skanggipa chiti odhai 14 pod 3-o Paul iani gimin agana. Indiba katchinike agangipa manderangna mangrakaniko aro mol·molaniko aro ka·dimeaniko agana. Ian Isolni kattani gimin ba Isolni kattaoniko agananiko iano miksonga. Mamung dakeba ong·bagnirangko agansoani ba future-ni gimin iano katchinike agansoanirangko miksongja. Ian dingtangmancha Isolni pal agananiko miksonga aro Kristoko aganprakanichi mondoliko mangrakatani aro bilakatani ong·a. Uni gimin ia katchinike agananiko Gisik Rongtalgipani on·anio mamung dakeba mikkangchi ong·bagnirangko agansona man·gipaba Isolni Parape·a Gitalko man·gipa ong·aniko miksongja. Somodan ian future revelation-ni gimin ba mikkangchini gimin niksamsoe agansoanikode miksongja, indiba Isolni kattaoniko pe·e agananikosan iano miksonga. Skanggipa mondolini somoio Isolni kattako sea matchotkuja, aro uamango Niam Gital ia Sastro complete ong·kujachim, aro uamangni bebe ra·aniko mangrakatna Isolni katta uamango dongja. Uni gimin Isolni miksongani an·tangni nokkolrangko ua jakkala aro uamangna katchinikaniko on·a. Uamangara an·tangni gimin ba an·tangni chanchianiko aganja, indiba Isol je kattako uamango donahachim aganchina gita uakosa manderangna paraka. Indiba jensalo Sastroko sea matchota, Isolni Parape·a Gitaloni, Isolni Parape·a matchotgiminko aganprakaniona somodan complete revelation dingtanggrikaniko an·ching nikatna man·gen. Katchinike aganani chong·mot miksongani Kristoni mondoliko bilakatna, didina aro mangrakatna ong·a. Katchinike aganani da·oba apsan miksonganian ong·a, indiba skanggipa mondolini chasongo Isolni Parape·a Gitalko aganprakaha. Indiba ia chasongo Isolni Parape·a matchotgiminko aganprakani ong·a. Somodan Isolni Parape·ara maiachim? Sastro. Isolni katta ong·a. Aro uakosan aganprakani ong·a ineba an·ching gisik ra·chengna nanggen. Uni gimin Judani chitioniko an·ching poraigenchimode, changsanon rongtalgiparangna on·gimin bebe ra·ana dakgrikchakna. Da·o Juda odhai 3-oniko an·ching poraina man·a. Somodan bebe ra·anio Isolara changsanon uni manderango on·manaha. Mangrakatanina on·manaha. Ia chasong gitalo Isolni Parape·a Gitalko somodan New Revelation-ko nangdapanide dongja. Pedroni chitio Niam Gitchamni katchinikani aro Niam Gitalni katchinikaniko dingtangataniko nika. Indiba manderangni gisepo katchinika dakgiparangba ong·kataha. Jekai na·simangni gisepoba ton·e skigipa ong·gen. 2 Petro odhai 2 pod 1. Isolni kattani a·palo jekon agangimin gita an·ching gisik ra·na gita man·gen. Out of biblical ba extra biblical revelation, Isolni Parape·a Gitalko man·a ine skiani, tol·gipa aro gitalgipa skiani ineba an·ching gisik ra·na gita nanggen. Ian dakgipa katchinikanirangko a·paloni ineba agana gita man·a aro uan extra biblical revelation ong·a. Chong·motan Sastroni a·paloni. Uni gimin Isolni katta mangmangsan bil gnanggipa ong·a aro bon·kamgipa parape·anide ia Isolni kattaon chu·gimik gnang. Uni giminsa an·chingna Sastroo chu·sokanini gimin an·ching nikna gita man·gen. Jekon Paul Timothina gnigipa chiti odhai 3 16oni 17o janapa aro da·sio uakon anga poraiatengachim. Pilak Sastro Isolni dongimin ong·a aro skiana manengana, ga·akgiminrangko chakatatana, toromo skiana namgni ong·a. Maikai Isolni mande chu·sokgimin, pilak nama kamna chu·soke tarigimin ong·na man·gen. Ia Isolni dongimin, jekon Isolni katta ineba an·ching ra·chakna aro bebe ra·na gita nangchongmota, maina uan Isolni gisikchi parape·aniko man·enba uni dingtang dingtang nokkolrangchi ia Isolni kattako sechimongaha. Aro uarang Isolni dongimin katta ong·a. Uni gimin jean a·paloni ong·achim, uarangara extra biblical revelation ba extra biblical experiencing ineba agana gita man·gen. Da·o iako niatna gita an·ching nanggen. Katchinikgiparangni gimin mikrakataniko Sastroo bang·en agana. Indiba anga ia kattako poraiatna gita nangnikenga, jekon Mati odhai 7 15oba poraina gita man·gen. Katchinika dakgiparangna gisik ra·bo, uamang mesni chinaniko kroe na·simangona re·baa. Indiba ning·o cha·minokkoba se·el. Mati odhai 7 pod 15. Katchinika dakgiparangna gisik ra·bo. Jekon skang chengonin ia katchinika dakgiparangba donga. Isolni chong·motgipa manderangba donga. Niam Gitcham ba Sastroniko an·ching bang·en poraina gita man·a. Uamang dingtang ong·anirangko aiao inmanpilgipa chinrangkoba daka. Indiba uamangni kamrangara kakketgipa ong·ja aro chu·sokgipa ong·ja ineba Sastroo proof-ko ba mesokanirangko an·chingna bang·en nika. Uni gimin uamangara mesni chinaniko kroe na·simangona re·baa. Ia katchinika dakgiparangara mesni chinaniko chong·motan toromni gita ba Isolni kattani gitan uamangara re·baa. Indiba uamangni ning·o mai dakgipa gnangchim uko Sastro an·chingna mesoka. Mesni chinaniko kroe na·simangona re·baa, indiba ning·o cha·minokkoba se·el. Chong·motan gimikande ong·janaba gnang, kakket ong·gipa Isolni manderangba dongnaba gnang. Indiba bang·a katchinika dakgiparangko an·chingna Sastroo mikrakataniko on·a. Jedake uamangni kamrangara cha·minokkoba se·el gitacha ong·a ineba an·chingna Sastroo mesoka. Da·o ia gisikni on·anirangkon Ephesus odhai 4 pod 11oba agana, aro jekon Korintirangna skanggipa chiti odhai 14 pod 3o an·ching poraina gita man·gen, aro ian Isolni kattako aganprakanisa ong·a. Indiba uan extra revelation-ni gimin ong·jaengachim. Aro ua prophecy-ara ba prophetic ministry-ara Isolni kattako pe·e agananisan aro Isol jekon Sastro donahachim uarangni miksonganiko manderangna talate agane on·ani ong·a. Ian dakgipa prophetic ministry ba uan Isolni kattako interpretation ba explanation-ona ra·baanisan ong·a. Uni gimin ia extra revelation ba gital parape·anirang da·alo dongja. Maina Sastroon uan chu·sokgipa ong·aha. Uni giminsa da·alo Sastrooniko niatgenchimode an·chingna iani gimin namen bon·chote ba bon·kame mikrakataniko Kristo Jisuchi Johanna on·aha. Uan final authority gnanggipa ba pilakni kosako bil gnanggipa jekon Isol una pilak bilko on·manaha. Aro ua Johanna je parape·aniko on·ahachim uan chu·sokgipa ong·a ineba an·ching bebe ra·na aro ra·chakna gita nanggen. Ia ki·tapni katchinike aganani kattarangko knagipa pilakna anga iako sakki on·a. Saoba uarango on·dapode, Isol ia ki·tapo sea dukrangko una on·dapgen. Aro saoba ia katchinike aganani ki·tapni kattarangoniko ra·angode, Isol boljanggioniko aro rongtalgipa songjinmaoniko ia ki·tapo segiminoniko uni bakko ra·anggen. Parape·a odhai 22-ni 18-oni 19-ona an·ching poraina man·gen. Ian Sastroni mingsonggipa warning ba ian mikrakatani kattarang ineba an·ching ra·na gita nanga. Aro uan bon·kamgipa Sastroni katta, jekon Johanna nikjumanganio Kristo Jisu parape·aha. Aro uan je dakna nanganirangko mesokna nangachim, uarangko Johanna nikanirango on·aha. Aro chu·gimik uan Sastro complete ong·e an·chingna parape·anirangko Isolni kattao on·manaha ineba an·ching nikna gita man·gen. Uni giminsa Timotina Paulba je chitiko sea, ia Isolni kattara Isolni dongiminan ong·a, jedakode manderangko ka·re ka·na gita skiana manengana, aro ga·akgiminrangko jemangan papo janggi tangachim uamangko saldona gita ia Sastroara bil gnang. 1 Johan odhai 4 pod 1-oba, ka·sarang pilak gisikko bebe ra·nabe. Indiba gisikrangko name nibo, uarang Isoloni ong·ama ong·ja, maina bang·a katchinika dakgiparang a·gilsakona ong·kataha. A·gilsako ia katchinikgiparang dongahana. Skangni somoionin donga, aro da·alonaba donga, ineba an·ching gisik ra·na gita man·gen. Jen somoio Bible complete ong·kuja, ua somoioba katchinikgiparang donga. Chong·motgipa kakketgipa Isolni manderang katchinike uano agana, aro tom·gipa katchinikgiparangba uano dongachim. Indiba jen somoio Bible-ko complete ka·na gita man·aha, unon ia Isolni parape·anirang chu·gimik ua Sastroon chu·onga gita maming on·dapna nangani gri chu·soke Isolni kattako ia Sastroo donaha ineba an·ching nikatna man·gen. Uni giminsa ia ka·sarang pilak gisikko bebe ra·nabe ineba 1 Johan odhai 4 pod 1-o mikrakataniko on·a. Indiba gisikrangko name nibo, uarang Isoloni ong·ama ong·ja, maina bang·a katchinika dakgiparang a·gilsakona ong·kataha. Da·aloba iarang ong·katkuenga ineba an·ching nikna man·a. Uni gimin, anga ia chanchirimaniko donatna gita namnika. Chong·motgipa Isolni baltigipara sawa? Uan Kristo Jisu ong·a. Aro ua Kristo Jisuan mandeni bimango be·en pil·gipa ong·a. Aro ua papni bilko chee, pilak bil aro rasongko man·e ua Pagipaona re·angpilaha. Ua siako cheaha, papni bilko cheaha, aro a·gilsakna, papi manderangna Isol aro mandeni gisepo baltigipa ia Kristo Jisuan ong·a. Uni gimin da·alo sakgipin baltigipako nanganira out of biblical ba extra biblical-san ong·a ineba an·ching gisik ra·na gita man·gen. Maina mande aro Isolni mikkango baltigipa saksan ineba Sastro an·chingna mesoka aro uan Kristo Jisu ong·a. Uni gimin da·alo ia katchinikgiparangko Isolni on·dapna nangani dongjajok. Maina complete revelation ba Isolni katchinikgiparang jeko agansoachim, uarang Kristo Jisuon chu·sokaha ineba nikatna gita man·gen. Aro final warning-ko sachi on·e ia Isolni kattako chipahachim, uan Kristo Jisuchin Johanna on·aha. Uni gimin angni uiani aro ma·siani ba jekon Sastroniko niate ui ma·sianiko anga man·achim, ia katchinikanirangko da·alo nangade ong·jaha. Indiba da·alo an·chingni gisepo nikanira jekon experiencing new revelation inggiparang da·alo chong·mote ong·ja ineba an·ching gisik ra·na gita man·gen. Maina uarangara Sastroni a·palo ong·a.